Эн бу продукцияны истэххинэ олох туһанан дии кэпсиир, ону мин олох оо дьэ, оо дьэ кэнники кэнники дии диибин куота сатыыбын. Онтон чэ кэбис олох хайыһыкпын диэммин, сөбүлэһииһикпин диэммин туох баарый диэппэр бу Иркутскайга ровно барбыттара кинилэр. Онно бу радиопротектор миэхэ аҕалбыт этэ. Ковидтаах киһиэхэ үчүгэй диэн. Онно радиопротекторы испитим. Ону мин просто ылабын иһэбин биирдии штуканы иһэбин. Күҥҥэ биири иһэбин, күҥҥэ иккини иһэбин. Туох да результат суох диибин. Иза суох суох баар эн тоҕо биир иһэҕин иккилиинэн ис, үстүүнэн ис диир. Онтон кэнники хайаабытым мин кулгааҕым туохтуур этэ, тыаһыыр этэ. Киһи аайы. Как будто маннык мотор тыһыр курдук, кулгаахпар. Ону ытаат даҕаны мотор тыһыр, туох холодильник курдук, туох курдук. Онтон эрэ оннукум сытан хаалбыт. Ол тыаһым сытан хаалбыт. Ой, наһаа астынным, Изаҕа звоннаатым, о, мин мотор курдук тыһырым кулгаахпар суох буолбут диэтим. Иза, о, дьэ, маладьыс, маладьыс, дальше, дальше ис эмтэн диэн буолла. Онтон чол февраль, март ыйга манна Павловскай кэлэһэртилэр кыргыттар. Лена, Иза, Света буоланнар. Онно манна миэхэ продукция, заказтаабыт продукцияларбын аҕаллылар. Онно манна мин балтыларбар кэпсээтилэр, Павловскайга кэлэннэр. Алты дьиэтигэр мустаммыт. Онтон буоллаҕына продукция ылан хааллардылар. Ол бириэмэҕэ биһиэхэ манна Саҥа дьылга биир тустаах ыт сүүрэ сылдьар ыт кэлэн төрөөн кэбиспит. Саҥа дьылга төрөөн кэбиспитэ 30 декабря. Оннукабыт уонна тыһы атыыр ыттаах оҕоломмута. Онтон март ыйга отравиканан кэбистэр маамаларын. Уулуссаҕа өлөн хаалла. Онтон оҕото атыыр оҕото эмиэ ыйылаан баран сүтэн хаалла. Көрдөөтүбүт, көрдөөтүбүт, ылбатыбыт. Онтон киэһэ арай утуйаары тахсан аны бу тыһытын аны отравикыныахтара диэммит маама тахсан баран көрбүт. Арай уйаҕа ытар эбит ыт оҕото. Ыппыт оҕото. Ол атыыр отравис буолбуппут. Онно оо ытын ытар диэтэ. Онтон тахсаммын ылбытым арай ытын оҕото олох өлбүт оттон тряпка курдук э. Ону көтөҕөн киллэрдим манна ону көрбүтүм арай хараҕа маннык көрөр, көмөлтөхтүү киһини уота уохтук көрөр. Оо, ойон киллэрин дьиэ киллэрэн бараммын остуолга ровно маннык продукция барыта маннык кэчигирээн турар этэ э. Дьоннор маннык туох диэки сибэкки турар остуолугар. Күүрэн тиийдим да антивиру ыллым даҕаны. Аны үүт суох, аһыйбыт үүт баар этэ, онно буккуйан бараммын. Дьабадьытынан маннык грушанан, медицинскэй грушанан кутан кэбистим. Э? Ону кута сыттым, ону күүгэн-күүгэн хотуолаата, күүгэнинэн хотуолаата, күүгэнинэн хотулу-хотулу ыттар аастар-ааста. Онтон ытым хараҕа уоттанан киирэн барда. Ол антивирус иһэн баран, хотулаан-хотулаан баран сөп. Онтон ыламмын аны кедровитина галаммын буккуйан бараммын эмиэ айаҕар куттум. Онтон ытым туран ииктээтэ ыт оҕото. Э? Все уже туран ииктээтэ уже хаамта. 20 мүнүүтэ иһинэн ытым оҕото тиллэн хаалла. Мин онно наһаа сөхпүтүм. Продукция олох наһаа да үлэлиир эбит диэн олох прямо эбээбит. Манна маамам диваҥҥа олорон эмиэ көрө олорбута. Бэйэтэ ветеринарный ветеринардар кинилэр маамалаах папа. Ону маама эмиэ сөхтө аҕай, туох аттах Николаевтан таһырдьа таһааран бырахтым. Туран хаама сатыыр иҥниир сөп, онтон киллэрэн бараммын хаалларан кэбиспит, дьэ утуйа бардыбыт диэн буолла. Сарсыардатын турбуппутугар арай хотуолаары гынар, иһиллэр буоллаҕа дии, сүүрэн тахсаммын таһырдьа элээттим. Онно радиопротектор иһиттим. Эбиэккэ тахсыбытым утумтаах, манна сүүрүү да сүүрүү иннибитигэр кэннибитигэр просто ыппыт бу киэһээттэн сүүрбэ мүнүүтүнэн тыыннаах буолан хаалла. Онон мин олох бу продукция наһаа күүстээх, наһаа хайдах маннык түргэнник эмтиирий диэмин ол наһаа сөхпүтүм кырдьыкты. Бастакы сөҕүүм ол буолбута һэ. Онтон ити ити сөҕүүбэр өссө туох диэн кэпсиэхтээхпин этиэм. Сайын Татьяна Никифорова Антоний Игнатьевич Шемчевтан интервью ылбыт этэ. Ону истибитим. Ону Антоний Игнатьевич бу тиит мас силиһинэн игин дьарыктанар дии, маны кини эмиэ бартын үөрэтэр игинниир, ону кини эппитэ. Если продукцияҕыт дьиэ кыылын сүөһүтүн эмтиир буоллаҕына, ол аата дьиҥнээх продукция. Ол аата дьоҥҥо туһалыыр продукция диэбитэ. Ону эһиги дьиэ кыылын сүөһүтүн эмтээн көрүн диэбитэ. Ону мин сайын ол истибитим. Мин март ыйга уже быһаатаҕым диэппин бытта. Отоҕотун. Онно олох просто ытыспын таһыммытым. Мин уже март ыйга уже дакаастаабытым бу продукция үчүгэйин диэммин. Туох баар ол даже ученый Чамчоев, Анатолий Чамчоев эппитин олох просто үөрэ истибитим эмиэ. Биһи продукциябыт дакаастаата диэммин. Уже дакаастаата диэммин сөп. Онтон били от бу быйыл саҥа дьылга эмиэ соседтарбыт ыттарын ыттар, ыт оҕотун отравить Эмиэ 30 декабря. Радиопротектор звоннаатылар, онно радиопротектор биэрдим. Эмиэ үчүгэй буолан хаалбыт. Онно мин манна олох туох курдукпун. Үчүгэй ветеринар курдук буоллум. Дьаһаныбын бэйэм испэр эмиэ биһи продукциябыт үлэлиирин онно дьоннор эмиэ билэн эрэллэр. Сүөһүгэ, кыылга туохха баатар туһалыыр диэн уже. Оттон бэйэм результаттарбын кэпсиир буоллаххына, миэхэ ол интэриэһинэй баҕайытык саас апрель ыйга куоракка киирбитим. Ону бу видеонан көрөбүн, ону дьоннор маннык харахтарын, иһин маршинкаларын иһин сотталлар. Кедровитинанан э көрдөрөбүн манны видеоҕа кэлэллэр буоллахтара дьоно. Эчим эмиэ олорон эрэ хоттум эттон диэн бара сотуннум. Арай соттон бараммын аҥаар хараҕым аһыйан киирэн барда. Башы уутунан аһыйан киирэн барда. Олох иһдьэ, э? Ону мин даже Изаҕа звоннулум подругабар. Ой да хараҕым аһыйан эрэр. Ону Иза этэр, тулуй, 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 тулуй аһыыга диир. Ону мин чэ хото тулуйар булаан дии мин тулуйдум. Онтон арай киэһэтин ваннаҕа киирэммин харахпын ото ол уже до обеда этэ ол һэ. Онтон киэһэтин оннук тулуйан уже ыарыыта сүппүтэ. Ваннаҕа киирэн баран харахпын сууммутум. Арай бу кыһыйбыт харахпыттан наһаа интэриэһинэй слиз тахсан кэлбит. Һэ таһа маҕан дьэҥкир, иһэ буоллаҕына кыһыл. Туох эрэ үөскээн эрэрин бу кедровитин диэн харахпыттан ороон таһаарбыт. Мин өссө хар аны мин бэйэм туох идэлээхпин. Тугу көрбүппүн барытын харска түһэрэ идэлээхпин. Ол ыппын отрави отрави гыналларыгар отрави гыммыт ыты быһырбар барытын хайдах хотуолаабытын, хайдах сыппытын барытын харска түһэрбит. Хайдах сүрбүтүн, хасыныгар игин Ол курдук манна харахпын эмиэ оннук түһэрбит. Харахпытан туох тахсыбытын дьонтон ыйытаммын, дьэ оннук түһэрэр идэлээхпин бэйэм сөп. Онтон чэ ол харахпыттан туох эрэ тахсыбытыттан наһаа сөхпүтүм. Аны мин бэйэм сложный астигматизмнаахпын наследственный. Хараҕым бэйэтэ, зрением бэйэтэ мөлтөх. Онон туох ол дьиэбитигэр буолна Кулаковского Теплое озеро утары Старый город турар. Ити Арчы дьиэтэ онно Старый город. Ону биир дьиэни сноскалаан бараннар маннык уһайбаны умайбыта, ону вагончик туруорбуттар. Ону вагончикка туора вывеска бар, ону уже турбута 2 жыл буолла. Ону мин вывескатын көрбөппүн. Ону эдьиийим этэр, ок вагончик туруорбуттара игин диэн кэпсиир буолла. Аны мин чэ овощи фрукты буолуо, чэ ор пицца игин диэн буолуо игин диэтим. Арай түннүктэн тураммын көрдүм. Мексикан фот диэн аахтым. Көрөммүн манна харахпар. Онтон киэһэ эдьиийим кэлбитэр, ты Мексикан фот диэни саҕайаабыттара дуу, или укаттан дуу диибин, һэ? Ону буоллаҕына этэр. Урукаттан диир. Кини буолааччыкылааҕынан көрөр буоллаҕа диэ. Ону мин саҥа көрдүм ээ диэтим. Ону наһаа да индиэтэ. Мин бэйэм харахпынан, илэ харахпынан, а так илэ харахпынан ол тылы вообще көрбөт этим. Көр бу бэҕэһээ харахпыттан дуор кедровитин сопуппар туора тахсар. Онтон бүгүн ол күөл нөҥүө көрөбүн. Интэриэһинэй баҕайбыт да. Мин бэйэм зрением вообще олох куһаҕан дии сылдьар этим иһэ. Онно ол көрбүппүттэн наһаа сөхтүм. Онно эмиэ хайаабытым кедровитин наһаа кыдьыкты олох үлэлиир эбит диэн сразу ман бэйэбэр оннук санаам киирбитэ үһү. А так онно миэхэ давлением давлением вообще наһалаатар. 200 киин тиийэр. 200 оннук этэһэ. Аны билигин буоллаҕына давлением кысал курдук. 104-5 буоллаҕына это уже улахан давление диир курдук миэхэ. А когда 104-5 мин 120 сааспар этим давлением. Учетка турар этим 120 сааспар давлениеҕа. Потому что мин эдэр сылдьан авария түбэспитим, онон наар төбө ыарыыта. Постоянно төбө ыарыыта, төбө ыарыыта. Наар травмаланабын, онно наар төбө ыарыыта буолар миэхэ. Онон бу сааһыран, то сааһыран диэн буолар уже пенсия тахыстаҕым иһин диэбит да. Онно билигин давление маннык. Ону урут быраастартан ыйытартым. Мин төбөм маннык наар ыалдьар буолуо дуо? Пожизненно иһин диир этим. Һэп ону. Аһаа, мин төбөм постоянно ыалдьар, постоянно таблетка иһиэхтээххин дииллэр. Мин олох суох мин таблетка испэппин диэн. Олох просто бэйэм испэт этим. Биир да таблетканы иһэп. Билигин даҕаны мин таблетка испэппин. Билигин вообще таблетка испэппин. Давление таблетката диэни вообще билбэппин. Оттон онно травмаланан бараммын эдэр дьон, эдэр диэн сүбэ биэстүү балтаһастан уже маннык бааттары, игиннэри интэриэһиргээн көрдөөн көрдөөн оннук бэйэм туохтаахпын. Интэриэһиргээн бэйэм эмтэнэбин. Химиянан буолбатах. Барыта натуральнай буолуохтаах, барыта туох буолуохтаах, доруобуйаҕа туһалаах буолуохтаах диэмин эдэр эрдэхпиттэн оннук бэйэм көрдөөн эмтэнэбин. Ол иһин билигин бу продукция кэлбитигэр наһаа үөрэбин. Наһаа миэхэ олох саамай-саамай үчүгэй туох буолла. Олохпор бэлэх диэбит курдук. Бу продукция. Аны ол бэлэҕэ диэн өссө туох диэбиккэ дылы. Ыйааһыным түстэ. Мин манна ыйааһыным улаатан олох просто хаһан да ыйааһыным түһүө суох курдук улаатан иһэр, улаатан иһэр курдук. Сен аны сааһырдаххына обмен веществ уже мөлтөх. Онон буолана ыйааһынын таах улаатар эрэ буоллаҕа дии. Аһаабытым барыта тахсар диэбит курдук улаатан иһэр. Билигин бу иһэммин 12 килограмм түһэрдим. 12 килограмм түһэрэммин бэйэм даҕаны уонна ощущай таҥаспынан ощущайдаабытым, конечно, ону сразу. Таҥас кэтэн маннык кыараҕас таҥастар баппыттар. Онно уже легко, уже свободно киһи маннык. 12 килограмм диэн тоже туох курдук буотах. Биир ый түһэр диэн буолбатах. Сылы быһа, сылы быһа маннык потихоньку, потихоньку биирдии килограммынан түстэ. Онон наһаа на организмҥа нагрузка иһин буолбатах. Бэйэн ощущайдаабаккын, туох да бэйэтэ потихоньку, потихоньку түһэр. Наһаа үчүгэйбит диэн мин эмиэ сөҕө сылдьабын. Уонна бэйэбэр туох өссө результаттаахпыный? Аа, бу сайын Кытайга бараһадьаммын наһааттык охтон түспүтүм, тобукпунан. Онно охтон түһэн бараммын олох тобугум наһаа ыдьар олох барыта күп-күөх баламах аптекаларга киири-киирибит эм көрдүү сатыыбыт ону көрө-көрө китаецтар көрө-көрөлөр олох хаһытыыллар туох ааттаах олох просто тобукпун көрө-көрөлөр хаһытыыллар ону тугу да ылбатыбыт ону хаһытаһан ыһытаһан биир тугу эрэ эми булан ыллыбыт артроз кэнин быһылаах чыкыр сүһүөх кэнин ыллыбыт сөп онтон аны бэйэбэр кедровитин бар кедровитини дьэһдьэр булам бит хасыр да киэһэ кедровитиннан сытабын уонна ол күнү быһа сатыы хаамаччы спокойно кедровитин миэхэ олох спасатель Самый главный спасатель буолла ону Кытайга сылдьан эмиэ. Тобугум олох ыалдьыбат, кедровитин буолна обезболивайдыыр эбит. Уонна плюс оннуттан эмтиир буоллаҕа дьыбыт да. Онтон кэлэн бараммын 0,3-гэ кэлбитим. Э, Якутскай кэлэн бараммын 0,3-гэ барбытым. Бу тобугум иһэ сылдьар күөх баламах диэмин сөп. Ону рентгеҥҥэ түһэрэн баран тобугун иннигэр хаан мустубут диэбиттэрэ. Хаан мустубут, ону ити хаан мустубутун гипсэлиэххэ диэн наада диэбиттэр. Ону суох суох гипсэлэммэппин. Чэ, древнэ бараммын онно бэйэм эмтэним диэн баран хаалбыт, кэлэн хаалбытым. Ону омеганан, кедровитинан сотто-сотто сылдьыбытым. Манна оҕурокко сыстыыбын, хамсаныы-имсэнии бөҕө, оттон оҕурокко үлэ элбэх буоллаҕа дии дьиэҕэ древнэ. Оннук тобугум олох даҕаны үтүрэ хаалла вообще без проблем. Наһаа интэриэһинэй. Онон кедровитин миэхэ олох спасатель. Олох самый флагман дииллэрэ кырдьык, самый-самый. Онно өссө тугу этиэх-хайыахпыный, кэпсиэхпин баҕарбыппыный. Ожог, Александра, ожог. А, Ожогка. кедровитин, кедровитин ожог. Вот эти, эти бэйэм кендербин кэпсии сатаатым, хэбэйдээммин. Онтон ожогка буоллаҕына, маамам буоллаҕына маннык внутренний жир, ынах ис сыатын кырбаан баран, буһара ууран баран, умнан кэбиспит уонна тиийэн маннык хомус, уулаах хомустаах тугу буккуйбут, оннуката барыта ытыалаан түөһүгэр, сирэйигэр, илиитигэр түспүт. Ол сыа. Эп. Ону киирэн кэллэ, аа, сот миигин диир, ону мин буолна хаһытыбын, туох буоллун? Туоххунан эрэ сот диэт, онтон ылым да кедровитины быһа тыратарабын, отуталаатым. Э? Ону наһаа страшная ожог, ону хайдах ол утуйа бараҕыный диэммин испэр саныыбын, онтон киһим киирэн утуйан хаалла. Вообще үчүгэйбэт утуйан хаалла. Хасыт турда онно эттэр, өссө өссө сот диэтэ, ону мин Отобун отон хайдах утуйдун да маннык ожогтаах диибин. Вообще ырытын чувствуйдаабатым. А на самом деле мамам 78 саастаах. 78 саастаах, онно страшный ожог, түһэ барыта ожог. Онно олох аны сахарный диабеттаах. Онно нэдиэлэнэн оһон хаалла. Анандыкабыт. Онон олох эмиэ кедровитинҥа махтал. Олох просто кедровитин эмиэ Үөрүү баҕа манна биһи түһүн ал арыйа хоттоһот хоттоһот. Кидер оһордон иһэр оһордон иһэр. Уонна даже этэр мама оһордубутун кэнниттэн маннык эт туох курдук мозоль курдук туспа эттик курдук буолбат эти кытта тэбистэн гына оһордор диэн. Эбит диэн сөхпүтэ эмиэһэр. Онтон былырыын сайын мама аны куоракка сүрэҕин сүрэҕэр стен туруорар стен туруорда барда стен туруора операцияҕа. Ону буоллаҕына Иллэрээ сыл оҥорбуттара, онтон былырыын сайын эмиэ ыҥырдахтара диэһэ. Онно эмиэ кэлбит барбытыгар язва желудкалааххын диэбиттэр. Э? Язва желудкалааххын, онон буоллаҕына бу туохтаа диэбиттэр. Эмиэ эмтэн диэбиттэр, короче. Стан турарбаккын, язва желудка эмтэннэххинэ биирдэ эрэ турар оҥороллор буоллахтара диye язвата буоллахтара. Бу маннык аан бастаан киллэрбитим маннык этэ. Значит, онтон буоллаҕына туохха кэлин манна бу биир пачка кедровитин ыламмын биэрэн кэбистэ. Маны барытын истиммит. Хайдах да ис, күҥҥэ үһү да ис, бииһи да ис, биири да ис диэммит. 10 күнүнэн маамам уже иһэн бүтэрбит 30 штукалааҕа. Онно куоракка барда. Түспүт язва желудка нету. Онон стенд туруоран икки хонугунан уже выпискалаан тахсан хаалла. Эмиэ кедровитин самый-самый лучший буолла биһиэхэ. Онон олох продукциялар олох наһаа үчүгэйдэр. Мин олох биир туох кэпсээтэхпинэ олох уһун диэбит курдук барытыгар. Наһаа туһалаахтар диэмин олох бэйэм бэйэбиттэн сөҕөбүн маннык үчүгэй продукция баар буолбутуттан Андрей Шаура хайдах тиит мас силиһэ диэн кырдьыкты Андрей Шаура биһи компания президенэ олох наһаа наһаа үчүгэй киһи эбит олох бартыгар кини впереди планеты всей барытын билэр наһаа маннык продукциялары чуть-чуть продукциялар хайдах хайаабыттар диэн наһаа сөҕөбүн уонна олох молодец диэн наар испэр маннык хайгыыбын наһаа үөрэбин онно бу компанияҕа дьарбыттан хасыр аайы эмтэрбин истэрбин аайы ото эмтэрбин диэн буолуо да миэхэ эмтэр диэн этэбин ол фитоаптека буоллаҕа диэбит да ону истэхпин аайы олох үөрэ-үөрэбин иһэбин диэбиттэр аны өссө туох диэни кэпсиэх буолбутум а Самараҕа бара сылдьыбыппыт дии Самараҕа бара сылдьыбыппыт заводу көрбүппүт ой завод диэн хайдах эрэ мин туох да завод диэннэрин көрүөхпүн наһаа баҕарар этим хайдах бу заводтара хайдах буолуохтарын диэн. Олох ып-ыраас, олох сып-сырдык, барыта стекло нөҥүө, барыта робот маннык туох да улахан тыастаах кирдээх тимир игин суох, барыта ып-ыраас бэйэбит хата быраас курдук оҥостон тэринэн киирбиппит. Батта тиара. Аны этибин ээ, наһаа үчүгэй заводка сылдьан олох просто продукция хайдах оҥороллорун көрөн үөрэ дьон. Онно бу Success Day, Success Night диэн бу продукциялары тутан кэлбиппит. Онтон аны өссө саамай интэриэһинэйин кэпсиир. Заводка барбытыгар бастакы автобуһунан барбыппыт биһи сахалар. Оны бастакынан ол заводка биһи кирбиппит. Онон олох честь почет. Завод директора септер. Ой, какие вы красивые, игин диэбитэ Ону хайдара эмиэ испэр өлбүтүм аҕай. Биһигини олох наһаа честнэтилэр, бочуоттаатылар диэн испэр санаабытым үһү. Аны бу продукциябыт олох просто флагман дири. Эмиэ бу продукция энергия бөҕө берер. Киһи олох сылайбат энергия. Сарсыарда маны иһэҕин, киэһэ маны иһэҕин. Ночь. Сарсыарда день, киэһэ ночь. Онно постоянно олох просто энергиялаах дьон. Бу продукциялар олох наһаа сөбүлээтим. Билигин дьоннор пока олох билбэттэр. Билигин бу саҥа билэн эрэллэр дьоннор. Бу космонавтар аһылыктара Витамин бөҕө, маннык, маннык продукция ханна да суох. Это точно. Маннык продукцияны ким да хантан да булбат. Бу продукция биһиэхэ эрэ бар. Үс Нобелевскай премиялаах. Үс Нобелевскай премия. Бу продукция барыта Нобелевскай. Кит Маслиха Нобелевскай премиялаах. Дигитр Киверстит Нобелевскай премиялаах, Арабина Галактан Нобелевскай премиялаах. Бу Кит Маслихиттан оҥоруллаллар. Онон олох просто аны өссө ыларгинин бар. Эмиэ Нобелевскай премиялаах. Уонна туга этиэх буолбуппунуй? Өссө ол заводпутугар аны билигин бу еда таҕыста, шоколадтар таҕыстылар, өссө саҥа продукциялар эмиэ тахсаары тураллар. Олох просто ону кэтэһэ-кэтэһэбин олох астынабын аҕай. Наһаа үчүгэй бары тахсан эрэр диэмин. Уонна өссө Академияны хайдах ылыммыккыный, Александра? А, академияны буоллаҕына миэхэ Иза академияны иһит диди хайыыр ону бу биһиэхэ төһө да Дьокуускайтан чугас буолбуттан иһин сибээспит бу именно биһи дьиэбит наһаа суох сибээһэ суох. Онон олох истибэт этим кыайан сөп онтон специально Ростелекомҥа туруттардым Wi-Fi туруттараммын бу истэбин. Ол наһаа астым бары билигин бу профессиональный спикердар кэпсииллэрэ вообще үчүгэй. Ким даҕаны маннык чэ бу биһи бэйэбит дьоммутугар кэпсиирбит буоллаҕа диэбит да онтон профессиональный спикердар кэпсээбиттэрэ диэн олох туспа атын. Аны өссө ону результаттаах дьоннор кэлэн кэпсээтэхтэринэ вообще үчүгэй. Онтон Андрей Шаура бэйэтэ кэпсиирэ вообще супер үчүгэй. Ала просто да онно кини тулуура да сарсыарда алтаҕа дылы кэпсиир. Биһи туйа-туйа һынта-һынта Кини энергия да энергия. Бу бу дин ночтарын бартын иһэ олорор онно энергия да энергия. Онно Самараҕа дьамын Андрей Шаураны туох диэн санаабытым. Бэйэтин дьыалатыгар, бу бэйэтин компаниятыгар наһаа даҕаны бэриниилээх, дьон туһугар наһаа кыһаллар. Просто мин онно Самараҕа семинарга олороммун оннук ощущениелаах кэлбитим. Наһаа болеет душой. Прямо болеет душой и сердцем диэммит. Аны дьоннорго зарядкалаан, уута иһин дии этэр иһин. Ханнык да компания президенэ хаһан даҕаны эн зарядкалаа да уута иис да тугу да кимҥэ да наадыйбат. Онтон манна Андрей Шура бэйэтэ бэйэтинэн алта чаас, сэттэ чаас үөрэтэн кэпсиир. Атын компанияларга ханнык да президент эйиин үөрэппэт утары көрөн олорон да. Онон олох просто компаниябыттан олох мин бу миэхэ бу дьоллоох түгэн диэн. Оны Изабар олох махтанабын, Ленабар эмиэ махтанабын. Олох просто миигин поддержкалыылларыттан билигин буоллаҕына миэхэттэн мин кыракыйдык туох түгэн буолан турар. Папа мин суллаан сытар. Онон буоллаҕына туохпун. Пока маннык затишье буоллаҕа дьонно манна барбаппын кэлбэппин буоллаҕа дии батта. Аны папабын кэпсиэх билигин. Аны папа инсуллаан инсуллаабыт сөп, ону буоллаҕына биһи билээхтээбэппит маамабытынаан. Киһибит аһаабат. Ону биһи суоска ылаллабыт уу иһэр даһатыбыт, эгинниибит уутун ыһан кэбиһэр, хааһытын ыһан кэбиһэр, маннык түһэрэ турар, ыстыбат. Онтон пахапаннык аһаабатаҕына вообще хоргуйан өлөр буоллаҕа дии диэммин биир күн оннук олордубут, аһата-аһата аһаттыбыт. Ото аһасыныгар буоллаҕына кэлэммин ложканан день куттум айаҕар Папа буоллаҕына, ону мин бартан харскаҕа түһэрэбин. Папа хайдах олорорун, бу день иһэригэр хайдах олорорун, үчүгэй иһэ илигинэ иһэр. Онтон иһэрдэбин, 5 мүнүүтэ буолан бараммын видео уһуллум папаны. Просто уже хамсаан, имсээн, уже бу 5 мүнүүтэ иһигэр киниэхэ движение. Киирэн бу тылыгар киирэн, истибат киһи тылыгар киирэн, клеткаларыгар, бахааныгар киирэн уже маннык көрөр, хамсанар, уже туоратын көрөр, мин аҥарабын истээр деген. А когда как? 5 мүнүүтэ анараа өттүгэр маннык айаҕын атан баран үһэ көрөн баран олорбута. Сүүрэн тиийэммин, ой, па, привет, привет, иди видео состор маннык крещение этэ, салат оҥорон олорбутум утары сөп. Онтон аны папа папаҕа тиийэн иккистээн ложка ложканан иһэттим биир день хэп онтон арай папабыт олоппоһу ылан баран мас уһун туохтаах систээх олоппоһу ылан баран хач бу тирээпкэтин ылан баран ону сото олорор ону сотор видеоҕа устубутум эмиэ һэ туох даҕаны туох барыта факт баар һэ хотор ону до того сотор шепетильно хас хайаҕын бартын сотор бу олох аһаабакка олорор дии Иккис күнүн аһаабакка олорор дии. Һэ? Ону эмиэ видеоҕа олор маама булна түһэр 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 диэбит онно маамалаах папа иккиэн олороллор ону ылан түһэрбитим онно сотор сотор онтон аны киһим олоппоһун хачайдаан киирэн барда. Һэ? Просто маннык киниэхэ ол день бу киирэн тылыгар эрэ кини истибат буолаккайа. Тылыгар киирэн баран киниэхэ хаанынан баран ол оннук хамсаттан үллэппитигэр мен вообще олох просто билигин билигин даҕаны аны билигин папам туохтаабыта папам кэпсиир буоллахпына өссө инсуллаабыта үһү онтон буоллаҕына инсуллаабытыгар мин бу день ночпун биэрэн ыыппытым маны иһэрдин диэммин сөп ону буоллаҕына көҥүллээбэттэр эбиттэр наада төптөрү ылбыппыт онтон ылан бараммыт бэйэлэрэ эмтэнтиилэр буоллаҕа дии Онтон кэлэн баран аны тахсарыгар буллаҕына балыыһаттан тахсыбыппыт Майаттан тахсан баран скорайга 2 чаас таһырдьа сытта. Скорай иһигэр. Маннык таһырдьа. 2 февраля. Дьону кэтэһэммит. Оннукабыт сиргэ сытар буолла. Тымныйан кэллим. Уже өтөл төһөтөл температура да температура. Мин бэйэм скорайга олороммун тоҥолорбутум дии. Кини сиргэ сытар буоллаҕа дии. Мин суллаабыт киһибит да. Дьиэбитигэр киирдибит арай скор антон манна туохпут кэллэ, фельдшербыт кэллэ. Кэлэн баран олла, оо дьэ пневмониялаан эрэр диэтэ. Иһиллээн баран дьэ аны силин ыйыстыбат, кыйын силин ыйыстыбат буоллаҕа дии. Сулаабыт. Хайдах гынабыт дии. Дьэ онтон фельдшербыт Дора хата уколлуохха наада, хайыахха наада диэн кини олох эмиэ маннык наһаа душой сердцем үлэлиир үчүгэй баайы фельдшердаахпыт сөп. Ону кыһаллан эмиэ сүрүккэлээн уколлаатылар, иҥнээтилэр. Онтон мин Изаҕа кэпсиибин буоллаҕа дии. Олох температуралыыр, ваши кыайан инсулин ыйыстыбат, нэһиилэ сытаар игин диибин. Ону Иза антивирус, олох антивируһу олох иһэт диэтэ. Онтон ыламмын антивирус иһэттим. 6 чааска, 8 чааска антивирус иһэттим. Температура түһэр. 38, 39 температуралаах киһи 37 буолла да. Икки антивирустан. Онтон ыламмын антивирус олох саа, үстүү чаас буола буола антивирус сайын. Олох иһэрдэ турабын, иһэрдэ турабын. Зонт неге. Температуратын вообще икки күнүнэн олох температурата суоҕар. Онно билигин хасыр да бу день саҕалыыр уонна Витабрен, Кардиовитин, Т-98, антивирус чисто барытын олох прямо үстүү час буола-буолабын иһэрдэбит. Киэһэтин ночь обязательно иһэр. Онно туохтуубун. Массаж, зарядка, уончика хоммотоҕо илиитэ таах хамсаабыта. Аҕа алтатын туолар быйыл. Төбөтүн хамсатта, аны ыйыстар буолла. Онон мин мин санаабар и продукциябыт көмөтө. Потому что кини тугу да испэт. Медицинскэй эм суох. Барыта биһи продукциябыт эрэ турар. Аан бастаан балыһаттан тахсаргар медицинскэй эм диэн цитофлавин диэн ити янтарная кислота ити баар этэ. Онтон сүрбэ хонугунан тохтооппуппут. Отон оннук быраастар этээһиннэринэн буоллаҕа диэбит да. Онно аспирин одна четвертая часть. Онно все. Ону мин аспирины потому что миэхэ кардиовитин бар. Вот да, кино батар. Онон просто бу бэйэм продукциябын олох нээҕиначчы продукциябын иһэрдэбин, онно олох просто папам хамсаатаҕына, папам ыйыстыннаҕына, ындыртык үөрүбүт олох манна. Племянникпынан тахсыбытар икки неделя племянникпынан көрүбүт. Олох почти полуживой сөтөллө-сөтөллө нэһиилэ сыттаҕына иһэр. Уонна ол сытан атаҕа хамсыыр, илиитэ хамсыыр, биллэрэр маннык хайа. Онон олох просто Аха, олох просто мен бу продукцияны олох таҥара. Махтал олох просто не могу. Олох махтанабын Андрей Шураны олох просто уже таҥара курдук көрөбүн дии курдук. Просто он Иза бар. Изам буоллаҕына туохтаан олох настырно миигин ким бир киллэрбитэ кырдьыкты мин буоллаҕына суох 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 диэн толкуй бөҕө буоллаҕым диэн буттаа оны изоһоох эн ыдьаҕын онно тоҕо хайаабаккын эн ыдьаҕын аҕай буттаа дии ковид кэнниттэн реабилитацияҕа туох да булбатаҕын ковид кэнниттэн саатар ис дии Наһаа иккитэ сытан ковидтаабыт киһиэхэ наада дии-дии. Аны баттахтарым барыта түһэн, хойуу да хойуу баттахтаах этим. Билигин баттахтарым барыта түһэн үүнэн эрэллэр, онон үөрэбин эмиэ баттахтарын баттахтаныам булаа дии. Онон миэхэ продукция улахсамай туох буолан олорор билигин. Дьол, мин дьолум диир курдук. Наһаа олох киһи долгуйда дьибирээмэ. Александра көр, ыккын ким эрэ диэн ааттаабытын диэн этэрэ. Аа, ытым дьол диэн ааттаах. Дьол диэн ааттаах билим буолар. Мамам балтым, мамам балтылаах, балтымаах ылбыттар онно атыыр ыт. Дьол диэн онон дьол буолан онтон онно дьоҥҥо харабыллыы сылдьар буоллаҕа дьол буол. Наһаа үчүгэй эми туох миэхэ результат билигин манна туохтан ыты этон вообще дьоннор ыты гинэн эмтээбиттэрин истибэппин ээ. Ту косканы гинэн эмтииллэр игин бу нууччаларга косканы ыты эмтээбит диэннэр бааллар дии. Бааллар. Наһаа кэпсээҥҥэр олох Махтал. Тупсубуккун аҕай олох ити сибэкки быыһыгар олорор олох бэйэн бэйэтэ олох бэйэн волшебница курдуккун дии. Наһаа кырдьыктыы олох чахчы дьоллонон тобус толору дьоллоох киһи олороро биллэр. Кырдьыктыы дьоллонон олоробун олох. Бэйэм даҕаны махтанабын аҕай онно. Мин бу үйэттэн диэн буолар миэхэ Изам.